Sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotai, ia pringni bako na·simangna anga koborrangko ra·baha, na·simang bon·e knae ra·angpachina. Skanggipa koborde ong·aha, ian South West Garo Hills District-ni ning·o gari bolsa a·sel ong·anio sakgittam manderang siangaha, aro uandake gipin sak 20 manderang bilongen sa·knako man·angaha. Mesasalni bako uan Betasing joloni Anggalgre songoni manderang meeting-chi Mahindra pickup gario re·angengachim. Ua gariara bilongen ta·rake salaha, ba ua gariko salgipa driver-ara ua gariko bilongen ta·rake salaha. Uandake uamangara Wa·dagre minggipa songoni re·baengachim, uachi re·angengachim. Re·angmiting somoio truck, ia Mahindra pickup gario bilongen ta·rake salenba balance man·jaha. Uandake bangbanggipa a·palchi tang·angaha. Ua tang·angani a·sel, ba ua a·sel ong·anio sakgittam manderang sina nangao ga·akaha aro gipin manderang sa·knako man·aha. Ua biapon saksa me·chikba bilsi 35 ong·gipa aro me·chik bi·sa bilsi 3 ong·gipade biapon sikapjolaiaha. Uandake saksa bilsi 50 ong·gipa me·apara hospital-chi ra·angmiting somoio hospital-o sina nangskaha inenba koboro parakataha. Uandake gipin manderang sa·knako man·aha. Uanoni saksku manderangde bilongen sa·knako man·skaha. Uamang mahari meeting-ona re·angengachim. Ia a·sel ong·gipa biapara uan Jelbongpara songo ong·aha inenba koboro parakataha. Uandake da·o gipin koborona re·baskana. NGO dolrang jekai GSU, FKJGP, ADE, FAF aro AYWO-rang gital CEM Rakesh A Sangmani kosako jingjengatanirangko dontongjawa, andake uko ia CEM-oniko ra·gala ra·galkujana kingkingde uamang jingjengatanirangko dakangkugen inenba parakataniko dakataha. Uandake bejal salni bako uamang meeting-ko ong·ataha, ong·atenba knal sal uan Monggolbar saloni a·bachenge uamang salbrina kingking piltai jingjengatanirangko dakangkugen. Uko CEM post-oniko ra·galchina gita dabianikon dakangkugen inenba parakataniko dakangtaiaha. Da·o minggipin koborona re·baskana. Ian Shillongni damgni petrol pump-oniko dakai dakgipani bidingo kobor ong·enga. Uan damsa petrol pump-ni bimingko Assam Auto Agency Petrol Pump inenba minga. Ua petrol pump-ara uan Jowai Road-o donga. Ua petrol pump-ko walni 9 bajio sakgni bike-ko silchirangko ra·enba, re·baenba, ua petrol pump-oniko 2,80,000 tangka paisarangko ra·seke ra·angaha inenba koboro parakataha. Uandake damgipin petrol pump ge·sa donga, uara Nongrim Hills Petrol Pump inenba minga. Uanonaba re·baenba sakgni manderang silchirangko ra·enba re·bachim bike-ko, unonikode beben tangka paisarangkode ra·e katangna gita man·skajaha inenba parakataha. Da·o minggipin koborona re·baskana. Bobildol, HNLC Bobildol gnang. Ia Bobildolrangko nampilna, namaona re·bana sikenchim ong·ode uamang re·bana gita man·gen. Iani bidingo BJP dolrang dingtangmancha central government baksa agangrikaniko dakgen, uni gimin uamang peace talk-na chanchikenchim ong·ode BJP party-na agana gita man·gen. Uandake BJP party-ni state president Ernest Mawrie central government baksa agananiko, agangrikaniko dakgen inenba uamang ia HNLC Bobildolrangko invite ka·atenga. Indiba mai ong·gen, ma·sija uamang re·bagenma, re·bajagenma, namaniona re·bana namnikgipa dolrang uamang ong·jama, uasa uamangosa pangchakaigen. Da·o minggipin koborona re·baskana. Tripura a·dokoni me·apa saksa bilsi 55 ong·gipa, jeni bimingkon Kartik Mohan Debbarma inenba minga. Uara acid bottle-ko chu bottle inenba chanchichipenba ua acid-kon ringemingara siaha. Koborni gitade ua walni somoio ba attamni somoio uan chu pekaha, chu pekenba nokona re·baha, re·baenba tuaha. Tuani jamano waljachini somoioba ua chakataiaha, chu ringna gita am·taiaha. Unon ua acid bottle-ko chu bottle inenba chanchienba ringatjok. Jamade acid-sa ong·aha. Uko hospital-chi ta·raken ra·angachim walni somoio, indiba ua jokjaha, ua siaiaha. Da·o minggipin ba ia pringni bon·kamgipa koborko knae ra·angskana. Iara Nagaland a·doko sakbri manderang, jemangan brown sugar-rangko smuggle ka·engachim ba dake palgiparang ong·achim, ia manderangko police-rang rim·aha, Nagaland police-rang. Ua brown sugar-rangara gram 130-ni gita ong·gen, uko bajarangon daken palgenchim ong·ode uamangara crore 1 tangka paisarangko man·genchim. Andake uamang sakbriko rim·aha aro brown sugar-rangkoba seize ka·na gita man·aha. Andake ua sakbrioni saksade me·chikmachim inenba Nagaland Police-rang paragitaha. Ia pringni koborrangde iarangsan ripengrang, na·simang sakantikon nisoanina mairongpile mitela.